La intervención del ministro de Hacienda presentando los presupuestos me ha parecido más un mitin político que no una intervención parlamentaria. Creo que no ha hecho una presentación como tal de los presupuestos. Debo decir en cualquiera de los casos y en favor suyo que me ha parecido estar convencido de sus argumentos, no obstante a mí no me han convencido los mismos. En segundo lugar, el ministro habla de austeridad. Es cierto que los presupuestos contemplan austeridad, pero también lo es. que el estado deriva básicamente esa austeridad hacia las comunidades autónomas y hacia las corporaciones locales, por tanto sería buena aquella expresión de que ahorren ellos. En tercer lugar, sintiéndolo mucho porque es lo que más desearía no son precisamente a nuestro juicio, claro está, presupuestos que aporten ilusión, que aporten esperanza y que aporten confianza. Y en cuarto y en último lugar hay una referencia que yo no puedo dejar de mencionar en esta breve comparecencia. Se ha dicho que el problema de la economía de las familias ya estaba resuelto que ahora el problema era de las administraciones públicas. Lo lamento, hay muchas familias en este país que no tienen resuelto el problema de su economía, hay muchas familias en este país que no tienen resuelto el problema de sus deudas y, en definitiva, buena parte de la deuda que tiene contraída España pertenece al sector privado. Nada más, muchas gracias.